les traigo un pequeño truco para ganar contra la apertura Bert. Con negra, la blanca empezará con F4, seguiremos con E5 entregando el peón. Donde si hace peón por el rival, jugaremos D6. A peón por, perdiendo un peón simplemente alfil por D6, ya que si el rival hace una jugada como por ejemplo caballo C3, responderemos con dama H4 jaque, a G3 dama por G3, H por dama y alfil por G3 jaque mate.